Nansi ke intombi kaMpumelelo uNosipho Cele athi uzayenza unkosikazi wakhe wokuqala. Umpostile ku-Instagram, abantu ke babhizi bayamgxeka bathi uNosipho akamhlanga, kodwa iifoto zakhe ezinye esizibonayo ngoku hayi intle intombazana kwaye umile kakuhle kakhulu and uyi-graduate from University of Zululand. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Le post ke yakhe on Instagram uMpumelelo uye wabhala i-caption ethi Amen, onenkinga seyofona, mawukuyona lento uzoqonda ukuthi kwenzekani, asihlehli sibheke phambili uyoze awuchithe bayoze basho ukuthi bhuti abantu ngokukhawuleza befaka ii-comments ezahlukahlukeneyo. Omnye wabantu oye wakhomenta ke iye yangumama womntanakhe esimazi as i-girlfriend yakhe yesibini uTirelo Kale, wabhala wathi halala mamkhulu womshado, halala. Wakhona ke uPhelo oye wamxelela uTirelo wathi hayi bandla emhleka, trying so hard ukuthi kuthiwe you are supportive on earth, there is no normal woman who likes to share their men, not unless khona okungacoshi kahle ekhanda. uTirelo kamyeka ke waphendula wathi at Phelo Mtolo, supportive of what? There's a huge difference between supporting and accepting, taking things the way they are. Abanye ke abantu babebesithi hayi ke shem xolo for uVuyokazi, nimvile uMpumelelo uba uthe uVuyokazi akayo wife material okanye akanazo equalities zoba yi-first wife. Abanye babemgxeka ke uMpumelelo besithi yo hayi ayikhonhle le ntombazana yakhe. Abanye bathi hey uMpumelelo une-taste efanayo kunye notatakhe utata uMusa Mseleku xa bejonge uMacele lo. Samkhalela ke noVuyokazi kwi-comment section kuthiwa ebekwi-competition yoba ngu-first wife ngesibeleko sakhe, nanku uMacele akho mntana anawe, and ke kunaba bemgxeka besithi akekho mhle kodwa uwenziwa u-first wife, akwenziwa ngobuhle, akwenziwa ngabantwana, uba ngu-first wife material. Umama kaMpumelelo ke uMayeni wakhe wathi bazokuhurt her, it will end in tears ngiyakutshela, esitsho kunyana wakhe uMpumelelo and emxelela uba angaboni kutatakhe sekunje, khange kube lula uba bafike kule ndawo bakuyo kwisithembu. So ke uthi uMpumelelo akajiki yena uyamthatha uMacele as unkosikazi wakhe wokuqala, onengxaki sana uyawufona okanye achithe. Khanike nitsho ke nina ke banicinga ntoni ngayo yonke loo nto ndithethe ngayo kule video. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.